Sampe di fase ini beta cuman bisa bilang bahwa ketika ose dibuang layaknya sampah, suatu saat ose bakalan dapat orang yang pilih ose selayaknya berlian. Pasangan yang baik itu seharusnya mendukung, bukan malah menikung. John. Kembali lagi dengan katong di Tukar Carita Kota, beta John Larat Mase. Beta Eko Saputra Pasaratu. Dan hari ini katong punya tamu istimewa, Rian Majapahit. Oke, thank you, thank you, thank you. Men, bicara dengan se punya tadi, kutipan tadi itu, soal apa tadi? Pasangan harus? Pasangan harus mendukung, bukan menikung. Pasangan itu harus mendukung, bukan menikung. Jadi katong bintang tamu yang pada saat ini dia adalah korban ditikung. Ya, betul. Ya, langsung saja, kira-kira kenapa sampe ko bisa, ceritanya sampe ko bisa ditikung? Ditikung, pasti ada sebab lah. Ya, kalau berbicara mengenai sebab akibat yang ditimbulkan sampe bisa terjadi perselingkuhan, ya beta rasa sebenarnya tuh harus, beta seng menyalahkan yang menyelingkuhi, itu katong kembali koreksi katong diri masing-masing. Beta dengar-dengar, Eko, jadi dia kedapatan dia punya cewek selingkuh. Di mana? Di kos-kosan. Men. Dan dia tangkap langsung, Eko. Itu ceritanya bagaimana? Beta penasaran, nah. Sampe bisa bagitu. Kejadiannya sampe akhirnya ko tangkap dia. Awal sih ya beta coba-coba. Bukan. Beta tuh jadi satu manusia, apalagi su jalani hubungan 5 tahun kan. Oh, 5 tahun. Tahun, men. Beta rasa 5 tahun ini sia-sia, men. Ya, betul. Mendingan kredit motor. Langsung lanjut. Beta seng permasalahkan dia punya lama selang waktunya, 5 tahun mo 10 tahun, yang terpenting adalah katong su libatkan orang tua di dalam katong punya hubungan. Uish, ini su serius skali berarti, ya? Ini su jauh, men. Ini su jauh. Terus, awal akhirnya ko kaya mulai curiga, dia mulai berubah tuh bagaimana sampe akhirnya ko dapat dia selingkuh itu? Ya, katong sebagai laki-laki yang su jalani hubungan lama, pasti katong punya insting untuk hal-hal yang katong su biasa lewat, su biasa katong lalui itu, pasti ketika ada yang beda, katong pasti tau bagitu. Katong laki-laki punya insting itu. Apalagi ini pasangan lama yang katong memang batul-batul mo jalin hubungan supaya ka sampe ka jenjang lebih serius. Pasti kalo ada perbedaan sedikit saja, itu langsung katong su bisa dapa tau tuh. Dapa taunya kaya mana? Kaya jantung tapukul, apa, perasaan seng enak, perasaan seng enak. Tatikam-tatikam bagitu. Bukan, kaya perasaan katong sandiri yang kaya ada insting itu, kaya, "Eh, dia kayanya su berubah nih, seng tau ada apa." Lalu terus katong laki-laki tuh cari tau. Terus? Tapi beta coba untuk lawan itu supaya beta seng overthinking bagitu. Oh, dia seng mau curiga. Oh, ya. Dia tetap percaya pasangan. Dia masih percaya pasangan. Tetap percaya, dia bilang mo pigi ka sini, oh ya oke, yang penting ada pemberitahuan, mo pi ka sana, ka sini, yang penting kas tau bagitu. Cuman, ada beberapa hal yang akang ganjil bagitu, karena su terbiasa beta ka sini, beta ka sini, akang jadi rutinitas bagitu. Oh. Langsung, karena biasanya seng. Langsung to the point, kaya misalnya yang jelas-jelas tuh apa? Yang dia bilang. Contoh paling jelas. Dia tidor di dia punya kaka. Nyatanya? Nyatanya pas beta pi bawa laundry, ketemu di laki-laki punya kos. Men, beta rasa memang dia lagi bacuci. Rasa mungkin dia bacuci. Iya. Dia mungkin lagi ramas, men. Maksudnya ramas pakiang, men. Ramas pakiang. Terus, yang buat ko akhirnya batul-batul yakin kalo yang kedapatan ko tangkap dia tuh karna apa? Itu karna mungkin pas pagi-pagi beta harus iko dia. Iya, mungkin saja dong ada dudu carita. Atau ada kejadian yang bikin ko akhirnya iko dia sampe dapa dia di kos itu bagaimana? Kalo beta sih, beta tahunya tuh karna memang kejadian pertama awalnya beta dapa tangkapnya malam. Itu beta tunggu dari jam 7 sampe hampir jam 11 lah. Itu baru dia kaluar dari dalam lorong dan kaya seng ada rasa bersalah begitu, kaya seng ada rasa bersalah, keluar saja begitu, baru ada pakean ganti di dalam. Men. Di kertas sih, beta liat, maksudnya beta seng mau harus berpikir negatif, beta coba ose dari mana, terus bikin apa di dalam, terus masih ada sempat pembelaan yang dia sampaikan bagitu sih, beta dari tamang, tamang cewe ka cowo, terus dia masih bilang cewe, Lalu, sebagai rasa penasaran ya katong laki-laki, beta bilang, "Mari coba ose antar beta ke dalam." Dan mati-matian dia seng mau begitu. Mati-matian dia seng mau dan dia tarik beta supaya jang bikin hal. Beta, "Oke, ini karna ini di jalan, oke, beta seng bikin hal, katong jalan." Jalan, dan beta su kedapatan liat sendiri deng mata kepala dia punya chat, percakapan intens sama si laki-laki. Dan beta coba untuk tarima itu, makanya beta masih coba untuk bawa ke hal-hal yang positif dan beta bilang, kalo macam memang hubungan ini dia seng baik-baik saja atau ada timbul rasa bosan dari se atau rasa seng enak dari se, ya setidaknya harus bilang, katong dua komunikasikan, bukang se cari kenyamanan di orang laeng. Ibaratnya kaya bagini, Kaka Eko. Ibaratnya kaya gini, kalo semisal kuku, katong punya kuku yang panjang, yang harus dipotong itu katong pung kuku, bukan katong punya tangan. Begitupun dengan apa, katong punya hubungan. Ya, kalo ada masalah dalam hubungan atau ketidaknyamanan dalam hubungan, yang katong harus perbaiki adalah hubungannya, bukan meninggalkan hubungannya. Ush, beta rasa ini dalam sekali, men. Dia punya kisah ini sepertinya dalam sekali. Dan beta rasa katanya waktu ko kedapatan dia selingkuh itu, ko masih memaafkan. Ya. Bahkan kasi uang ya? Ya, pas kedapatan. Maksudnya itu bayar apa? Jadi pas kedapatan itu, awal malamnya itu langsung katong jalan pigi, kebetulan isi acara di salah satu kafe. Oh, ada manggung. Ya, manggung, salah satu kafe. Terus bayarannya itu ya memang acaranya seng besar, jadi adalah uang makan gitu. Jadi, sebagian daripada uang makan itu beta pisahkan untuk kasi buat dia bagitu supaya dia punya keperluan. Bahkan yang dari beta sendiri itu beta pecahkan sedikit lagi buat kayak beli dia makan pagi. Oke. Sebelum beta pi kantor. Nah, tapi siangnya itu langsung dia sudah kedapatan ulang di laki-laki itu punya kos. Oh, jadi bisa dibilang uang yang ko kasi par dia itu, dia pake par bali laki-laki selingkuh untuk makanan? Mungkin bisa jadi, beta seng mau overthinking e, tapi mungkin bisa kaya bagitu dan bisa juga seng. Katong positive thinking. Karena ini bolong ada bukti. Ya, bolong ada bukti. Iya, iya, iya. Tapi, setelah akhirnya ko kedapatan, beta penasaran tuh kejadian waktu ko. Iya, pas tangkap tuh se perasaan kaya bagaimana tuh, pas se buka kamar langsung, se kaya buka pintu langsung. Ya, ketika beta, itu sih sempat beta ada tanya-tanya di orang sekitar, di sekitar situ, itu kan dong ada sempat bilang, "Oh, laki-lakinya kos di sini." Lalu pas beta berpapasan tuh, karena si ibu-ibunya panggil to, "Ini," kayak panggil namanya kan. "Ini." Terus dia kaluar, dia manganga, "Ini ada tamang cari." Lalu beta tanya, "Eh, si itu di mana?" Si Anu. "Si Anu di mana?" Lalu gestur orang yang belum kenal, pasti nanti dia jawab, "Oh, seng tau kaka, itu yang, dia yang mana e?" Harusnya seperti itu. Iya. Tapi secara spontanitas dia jawab, "Oh, dia di sana e." Nah, di situ dong yang bikin beta yakin, oh, berarti ada dia di atas nih. Ya, itu menunjukkan berarti, oh, dia sudah sering di sini. Dia sudah sering. Karena orang sekitar sudah kenal. Karena biasa di situ. Lalu beta naiklah di laki-laki punya kos, di atas. Ada si perempuannya di dalam laki-laki pung kos. Biking apa? Ya, memang, ada posisi dia keluar dari dalam kamar to. Men, beta rasa, katong seng usah basa-basi. Ya. Iyo. Kalo cewe deng cowo di kamar, itu pasti dong negatif, pasti. Ya. Mungkin dong bermaeng. Sapa tau dong ada berdoa mungkin, atau dong ada diskusi gitu. Iya. Tong positif aja. Positif saja. Mungkin dong ada bermain kartu domino. Dan yang beta seng enak sebagai pas beta datang di situ, beta sebagai dia punya laki-laki di situ, beta masih coba untuk bisa hadapi akang begitu. Oke, beta tarek dia, mari katong pulang, lalu katong selesaikan akang bae-bae. Tapi? Dan dia diam, dia cuma bilang, "Beta seng mau." Se pung cewe diam? Ya, dia bilang dia seng mau. Cuman si sok pahlawan ini, dia bilang, "Se sapa?" Laki-lakinya, selingkuhannya. Dia bilang, "Se sapa?" 02 nih. Iya, "Se sapa? Se bukan dia pung laki?" Iya, oke, beta bukan dia pung laki. Beta kan di sini cuma panggil dia untuk pulang, lalu baku ator akang di rumah bae-bae, supaya kalo mo berhenti, berhenti, kalo mo lanjut, ya lanjut. Beta su sampe di tahap, beta kan beta pernah taru bahasa par dia bahwa terserah ose mo bikin apa beta, ose mau kasar, mo makian yang sering ose keluarkan par beta, ose mo biking apapun beta, beta seng akan pi kas tinggal ose. Tapi, kalo sampe ose su bisa cari orang laeng, ose cari kenyamanan tampa laeng, bahkan kaya skarang yang beta dapa ose di sini, beta akan kas tinggal ose meskipun nanti beta berdarah-darah abis itu, seng masalah. Amin. Beta rasa ini dalam skali. Beta rasa ini kalo masih zaman-zaman perang waktu dolo, dia kayaknya orang pertama yang bikin. Iya, betul, betul. Men, tapi memang kisah Rian ini akhirnya membentuk dia menjadi laki-laki biadab. Ih, seng juga. Seng ka? Seng lah. Apakah sejak saat itu langsung seorang Rian Majapahit berubah? Berubah menjadi laki-laki yang tadinya sangat setia. Ketika pintu kamar itu terbuka, apakah langsung se punya hidup juga berubah? Berubah. Kalo untuk berubah sih seng, cuma ya basically beta punya... Apa, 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 apa? Basic. Basically. Oh. Basic toh. Sorry, maksudnya sorry, basic yang beta tanam sampai saat ini adalah ketika beta dikecewakan oleh orang lain, beta juga seng boleh menebar kekecewaan par orang lain juga. Oh. Apakah itu benar? Dalam skali, Eko. Beta rasa ini cuma di muka kamera saja. Seng, ini beta bicara spontanitas karena ya sampe skarang buktinya beta masih ya menikmati beta punya hidup begini sandiri-sandiri. Tapi ko pernah introspeksi diri seng, kaya macam ko pernah seng berpikir kaya, kenapa dia selingkuh? Apakah karena beta begini, begini, begini seng gitu? Ya, beta introspeksi diri. Apa, apa? Apa, apa? Introspeksi. Oh iya, introspeksi diri, toh. Beta introspeksi diri. Ko merasa kaya bagaimana, kaya? Beta rasa, ya sudah, memang kalo beta sering marah, beta lebih banyak diam, seng mau bicara. Oh. Lalu, beta lebih sering kaya lampiaskan beta pung amarah di barang. Oh, kas pica barang? Iya, beta cuma... Biasa apa yang se kas pica? Kaya paling kaya helm, kaya apa yang beta punya bagitu beta. Standar nasional seng? SNI lah. Oh, jadi seng pica-pica, oke. Standar Nasional Independen. Lalu, beta lebih mau ikhlas beta kasi ancor beta punya barang-barang daripada beta harus beta punya tangan kana orang yang beta sayang bagitu. Luar biasa, dia lebih memilih, Eko, menghancurkan barang daripada menghancurkan dia pung hubungan. Rugi. Ya. Rugi. Rugi, berarti rugi. Tapi akhirnya dia hubungan hancur. Ya. Dan mendingan dia kasi hancur dari awal. Iya. Karena percuma juga katong bertahan sampe sejauh ini toh, ujung-ujungnya katong pung keberadaan seng pernah dihargai oleh, toh, ya, you know lah ya, kan? Men, beta rasa ini soal hargai-menghargai, men. Betul. Laki-laki kalo sudah tidak dianggap, ya, rasa dia memang... Beta rasa harus pergi, gitu. Harus pergi. Iya. Ada quotes yang bilang kata, "Kalo memang ko seng diundang, jang datang. Jang datang. Kalo memang ko seng dihargai di tempat itu, pergi. Pergi. Cari tempat di mana ko dihargai dan dicintai." Betul. Dan beta rasa mungkin ko selama ini itu bukan ko tampat. Dan ko... Beta rasa itu bukan tampat se pulang. Iya, dia tuh bukan se pung rumah. Dia tuh bukan se pung rumah, men. Kayaknya itu OYO. Iya, beta rasa dia tuh cuman ko punya OYO sa. Beta rasa itu hanya penginapan, men. Iya. Yang ko datang dan ko harus check in dan ko check out. Oh, oke. Jadi, mungkin sudah saatnya ko... Sabar, men, salah. Apa? Yang ko check in, ko cekcok, baru ko check out. Oh, bisa. Beta rasa, men. Dia tuh cuman OYO, penginapan di mana ko check in, ko check out, cekcok, dan ko check out. Jadi, 3C. Iya. Seng perlu ko merasa kaya kanapa-kanapa begitu, to. Beta rasa saat ini ko lagi perjalanan pulang untuk mencari rumah. Ya. Dan ingat, men, rumah. Terus nih, ko ada akhirnya dari kejadian ini, setelah ini berapa lama? Setelah se putus ini dari... 2 bulan sih, masuk 2 bulan sih. 2 bulan ini berarti waktunya dekat sekali. Apakah masih dendam? Kalo untuk dendam sih seng, cuman sampe skarang yang masih beta sesali adalah keterlibatan antara katong dua punya keluarga begitu. Maksudnya kenapa... Orang tua balom tau? Seng, beta seng pernah mo kasi tau par beta punya orang tua begitu, karena memang beta punya mama kan ontua sakarang masih sakit. Oh. Makanya beta seng mau bikin ontua tambah beban pikiran, lalu ontua semakin drop bagitu e. Sekarang kan beta ada berusaha supaya beta punya mama sehat, beta punya bapa sehat, la beta sukses bae-bae supaya beta bisa kasi bahagia dong di dong punya sisa-sisa hari tua bagitu. Ini dalam skali nih, ini dalam. Beta rasa kesadaran ini muncul setelah se patah hati, men. Bisa jadi sih. Oke lah, tapi akhirnya dari banyak kejadian itu dan hikmah yang ko dapatkan dari kejadian ini apa? Apakah akhirnya ko semakin seng mau percaya wanita lagi? Iya, apakah itu bikin se jadi trauma gitu kayak? Se seng mental health tuh? Seng sih. Beta dari hal yang terjadi kemarin sampe di fase ini, beta cuman bisa bilang bahwa ketika ose dibuang layaknya sampah, suatu saat ose bakalan dapat orang yang pilih ose selayaknya berlian. Men. Beta rasa, beta rasa, men. Dia punya mantan sebelumnya yang selingkuh dari dia itu melakukan pilihan yang tepat. Karena memang dia ni sampah, men. Seng, tapi dia salah mengabaikan laki-laki sebaik ini. Rian Majapahit. Beta dengar-dengar tuh, tapi beta batul, beta su batamang deng dia lama itu. Dan selama dia pacaran tuh, beta seng pernah lia dia selingkuh. Bahkan tuh katong sempat kaya tawar-tawar dia cewe, isi pacaran deng cewe, dia seng mau. Dia tetap setia. Ternyata kesetiaan itu disia-siakan. Disia-siakan. Berarti ini memang Apakah ose menyasal setia? Nah. Kalo menyasal sih seng, karena setia itu menurut beta pilihan bagitu ya. Sama kaya selingkuh. Iya, selingkuh itu pilihan. Selingkuh itu pilihan. Ya, kalo macam memang se mo selingkuh, ya itu se punya pilihan. Laki-laki seng bakalan mau dengan perempuan kalo perempuannya sendiri seng buka hati. Tapi kalo perempuannya buka hati, tambah laki-laki juga seng tau diri, ya berarti dapa tuh orang seng tau diri sama orang yang seng tau, ya pokoknya seng tau lah. Seng tau beta mau deskripsikan akang bagimana, tapi saking sulitnya ya memang. Terakhir nih, terakhir, terakhir. Kalau seandainya ada ko punya mantan toh, apa yang se mau bilang? Yang di depan ko itu, terus dia mau yang menyakiti ko, terus akhirnya, kalau ada kesempatan ko mau bicara, sapa tau dia nonton, apa yang ingin ko ungkapkan? Dari hati yang paling. Nah, kameramen. Nah, kamera. Anggap sa kalo dia di depan ko ini, apa yang ingin ko katakan par dia? Nah, sa tripod itu dia, men. Anggap tripod itu dia. Yang beta mo bilang sih paling selama ini beta su berjuang dengan versinya beta. Sabar, men, motor lewat. Oke. Jangan mengganggu momentum ini. Oke. Ulang dari awal, men. Selama ini beta su berjuang dengan versinya beta. Lalu beta su lakukan apa pun sekuat beta punya tenaga, dan beta su bisa lawan beta punya kehendak, beta punya orang tua yang seng mau dong pung ana bongso laki-laki datang pi merantau jauh-jauh hanya untuk bisa jaga orang pung ana parampuang. Ko kira orang pung jodoh, men. Bukan, orang pung ana parampuang. Dan satu hal dari se punya bapa punya pesan par beta, beta masih jaga akang sampe skarang, tapi ketika ose hianati beta, beta lapas samua apa yang menjadi beta punya tanggung jawab, dan beta rasa ose seng salah, ose punya laki-laki seng salah, mungkin beta saja yang kurang di mata ose sebagai orang yang mau deng laki-laki yang sempurna, beta seng sempurna, beta rasa. Jadi, beta berharap se bisa bahagia deng dia, tapi kalo macam memang se seng bahagia deng dia, jang pernah menyesali se punya keputusan apa yang se su biking par beta dan ose buang beta layaknya sampah. Ini batul-batul kalimat yang mau ose sampaikan? Iya. Jang sampe memang ada versi lain yang se ingin sampaikan. Se seng ingin marah deh. Ya mo marah juga kan su terjadi. Ini, Eko, bentuk kedewasaan. Kedewasaan. Beta rasa Rian Majapahit dengan kisah pahit yang dia su dapa, dia semakin memahami Ya. arti patah hati yang sesungguhnya. Dan beta rasa, dari kata-kata yang dia katakan tadi itu seperti yang kutipan bilang apa? Setiap orang yang patah hati, dia akan menjadi filsuf. Dia akan menjadi filsuf, men. Hari ini beta menyaksikan ini langsung. Iya. Karena Rian sudah menjadi filsuf cinta. Dari tadi banyak sekali, men, quotes-quotes yang lahir. Karena beta pernah jadi orang yang bodoh skali bagitu, beta seng memperdulikan beta pung diri demi menjaga dia punya diri bagitu. Wis, ini dalam sekali. Dia rela seng mempedulikan dia diri hanya untuk orang lain yang dia pedulikan menjadi lebih baik gitu. Beta rasa banyak orang yang ketika jatuh cinta, Eko, dong menjadi buta, iya, betul, dan bodoh. Iya. Dan itu seng salah, Eko. Karena itu dong berkorban. Cuman pada akhirnya ketika hubungan itu harus putus, memang katong musti berdamai. Karena jodoh itu seng bisa katong paksakan. Mungkin dia bukan se pung jodoh, Rian. Mungkin ternyata ada orang lain yang lebih baik, yang siap untuk menerima ko pung cinta. Dan kalo semisalnya Tuhan menjodohkan katong dua, beta nanti insya Allah beta tantang Tuhan. Sudah jua, sampe jua. Beta rasa ini ranahnya memang sudah immortal. Immortal, sudah jauh skali dan beta takutnya ko tantang Tuhan, Tuhan tantang balik. Maksudnya cari laeng jua to, cari laeng. Beta rasa kalo ose tantang Tuhan, langsung ose RIP, men. RIP. Beta takutnya begitu sih. Tapi ya, luar biasa skali, katong tepuk tangan dulu, Eko, untuk katong punya bintang tamu di sore hari ini. Beta sanang, John. Karena dulu dia ini kan stand up comedian. Oh, iya. Dia pung nama, dia setiap kali perkenalkan dia pung nama dulu sebelum dia diselingkuhi, dia bilang kata, namanya apa? Perkenalkan, beta punya nama Rian Majapahit. Meskipun beta punya nama Rian Majapahit, tapi beta punya kisah percintaan seng sepahit beta punya nama gitu. Itu sebelum putus. Itu sebelum, setelah putus. Sebelum diselingkuhi. Tapi setelah diselingkuhi, perkenalkan, nama saya Rian Majapahit saja. Saja. Rian Majapahit saja. Beta rasa ose pung cewe itu selingkuh gara-gara se punya kalimat itu sering se bawa di stand up. Iya. Ya. Dia sebenarnya mau bikin punchline. Iya. Karena yang se bikin itu baru premis sama setup. Iya. Akhirnya dia memberikan punchline. Punchline-nya itu adalah, "Seng, se kisah tuh pahit sebenarnya." Kayak begini, "Ih, boring e." Dia pung pembukaan ini kurang enak, kurang realistis. Tapi pembukaan itu setiap hari dia bilang, "Ih, kata-katanya keren." Itu dolo waktu masih bucin. Tapi setelah su kaya skarang, oh, kayaknya beta rasa duda ini lebih terbaik. Iya. Beta rasa hubungan itu jang lebih dari 5 tahun. Ya. Betul sekali. Sebenarnya ada momen-momen orang tua su datang di dia punya keluarga, cuman ada alibi-alibi tertentu yang memang menghasut dia untuk, "Ih, sabar dulu, se harus kerja dulu, se harus ini dulu." Nah, akhirnya beta percaya bahwa proses menuju ka situ paling banyak rintangan, mulai dari keluarga mulai goyang, terus ada timbulnya orang ketiga, terus rejeki antara salah satu tuh pasti nanti dipersulit. Tapi yang namanya mo masuk ke jenjang rumah tangga, se harus lewat itu dolo, baru se bisa masuk ke rumah tangga. Beta rasa, men. Sudah sangat dalam sekali. Percuma katong berencana kalau Tuhan seng menyetujui katong pung rencana. Betul. Dalam hubungan itu seng perlu muluk-muluk dalam berencana. Percuma katong berencana kalau ternyata jadi bencana. Ya. Eko, akhirnya Eko, hari ini katong banyak sekali belajar dari Rian punya kisah, kalau memang hubungan yang bertahun-tahun belum tentu akan lanjut untuk tahun-tahun berikutnya. Durasi yang panjang itu tidak menentukan umur cinta yang panjang. Iya. Makanya untuk teman-teman yang sementara menjalani hubungan yang mungkin sudah 6-7 tahun, beta rasa kamu sudah harus memperjelas. Yes. Kamu mau ke mana ke depan? Kepastian itu harus ada. Kepastian itu harus ada, toh? Karena terlalu lama bosan, akhirnya selingkuh. Iya. Untuk itu teman-teman, terima kasih untuk Tukar Cerita sore hari ini. Beta John Laratmase. Dan beta Eko Saputra Poceratu. Dan beta Rian Majapahit. Beta cuma mau bilang satu hal sebagai penutup. Jang pernah selingkuh, jadi pasangan setia itu paling mahal. Sampai jumpa dan amato. Amato.